Le racisme déchire l'âme du monde. Il nous dépouille de notre humanité. Les détenteurs du pouvoir l'utilisent pour générer la peur et nous séparer des uns et des autres et de nos rêves. En 2020 seulement, des milliers de migrantes et migrants ont perdu la vie à cause des politiques migratoires racistes imposées par les États-Unis et la forteresse européenne. La brutalité policière a coûté la vie à des centaines de Noirs et d'Arabes aux États-Unis comme en France. Le régime d'apartheid, de colonialisme et d'occupation militaire israélien est impuni depuis des décennies, soumettant l'ensemble du peuple palestinien à un système d'oppression raciale institutionnalisé et systémique qui nie ses droits les plus élémentaires. Beaucoup ne peuvent pas jouir de la liberté et de l'égalité en raison de leur lieu de naissance, de leur couleur ou de leur identité sexuelle. C'est la triste réalité que nous vivons, mais pas la belle réalité à laquelle nous aspirons. Nous n'acceptons pas des privilèges pour quelques-uns. Nous exigeons des droits pour toutes et pour tous. Nous et des millions de personnes comme nous descendons dans la rue pour protester contre le racisme systémique, la violence patriarcale, l'injustice climatique, l'austérité néolibérale ou les inégalités économiques. Nous ne cesserons pas, tant que ne seront pas démolies les structures de l'oppression. Nous ne cesserons pas de résister à l'injustice. Nous continuerons à rêver de liberté, de justice et de droits pour toutes et tous. Nous avons besoin que toutes nos voix soient unies à travers le monde pour mettre fin au racisme, au colonialisme et à l'apartheid. Ensemble, nous sommes invincibles. Restons unis contre le racisme. À ces magnifiques mots, je voudrais juste ajouter les miens, quelques-uns. Partout dans le monde, avec courage, avec détermination, des femmes et des hommes se lèvent chaque jour pour la justice et la dignité. C'est un mouvement irrésistible. C'est un mouvement de fond qui s'ancre de très loin, de très très loin, et qui ne s'arrêtera pas. Justice et dignité pour toutes et pour tous. Racism tears into the soul of the world. El racismo desalma al mundo. تمزق العنصرية روح العالم. Le racisme déchire l'âme du monde. Il razzismo lacera l'anima del mondo. Sesungguhnya, sikap rasism akan menghancurkan jiwa manusia di seluruh dunia. It strips us of our humanity. 권력자들은 이를 이용해 공포를 조성하고. Et separarnos entre nosotros et our dreams. Rien qu'en 2020, des milliers de migrants ont perdu la vie a causa delle politiche migratorie razziste imposte dagli Stati Uniti e dalla fortezza Europa. Police brutality has taken the lives of hundreds of black people in the U.S. Israel regime of apartheid, colonialism and military occupation has gone unpunished for decades. Subjecting the entire Palestinian people a un sistema de opresión racial institucionalizada y sistemática that denies their most basic rights. Algunas personas se les impide sentirse libres e iguales because of where they are born, colore della loro pelle o della loro identità sessuale. 이것은 우리가 마주한 추악한 현실이다. Et non la belle réalité à laquelle nous aspirons. Rechazamos un mundo con privilegios para unos pocos. 우리는 모두를 위한 권리를 요구한다. We demand rights for all. Chiediamo diritti per tutti. We and millions like us take to the streets to protest against systemic racism, patriarchal violence, l'injustice climatique, l'austérité néolibérale, and economic inequality. We will not stop until we tear down the structures of oppression. We will not stop resisting injustices. We will continue dreaming of freedom, justice and rights for all. We need all our voices united across the world to end racism, colonialism, and apartheid. Kita akan berdiri bersama-sama. Stand united against racism. 다 함께 힘을 모아 인종차별에 저항할 것을 촉구한다. لنقف معا ضد العنصرية. Unidas contra el racismo.